petit point d'avancée sur le Jet27. La dernière fois on avait un moteur, mais on n'avait rien du reste. Donc là, cette fois-ci, on a avancé. On a le moteur et sa poulie. Ensuite, on a la courroie. Tout ça est bien en place. Et là, la couronne est presque fixée sur la roue. Donc c'est une couronne de mob que j'ai amincie pour mettre une chaîne de vélo. Pareil pour le pignon de la couronne, le pignon de la poulie. Et là, je suis en train de faire une magnifique pièce autour qui va adapter la couronne sur la roue avec 9 trous magnifiques qui prennent dans les rayons. Donc là, pour l'instant, j'ai mis 3 vis et je sais pas si vous voyez, il y a un petit caoutchouc qui me permet d'amortir la forme des rayons. Si tout se passe bien, ça va bien se passer et les premiers essais seront pour la semaine prochaine.